J'ai ouvert la porte du hangar d'une main tremblante, le cœur battant comme un tambour de guerre. Et là, dans l'ombre poussiéreuse, j'ai vu Juliette, les yeux rougis par les larmes, tenant une lettre froissée qui allait tout détruire. Alice. Comment as-tu pu me cacher ça? A-t-elle murmuré d'une voix brisée? Et en cet instant, j'ai su que notre amour, si pur et si caché, venait d'être exposé à la lumière cruelle de la trahison. Le vent hurlait dehors, comme si la nature elle-même protestait contre le chaos qui s'abattait sur nous. Et je me suis effondrée à genoux, implorant le pardon pour un secret que je n'avais pas choisi. Ce jour-là, à Paris, sous un ciel gris qui semblait refléter l'oppression de mon âme, j'ai reçu un appel de mon père. Sa voix, habituellement chaleureuse et paternelle, portait une urgence inhabituelle. Alice, viens me rejoindre à l'aéroport du Bourget. Mon vieil ami Miguel est de passage, et il veut te parler. C'est important. Miguel, cet Espagnol expatrié en France depuis des décennies, ami fidèle de mon père depuis leurs années d'université à Madrid. Je le connaissais vaguement. Un homme charismatique aux cheveux poivre et sel, avec cet accent andalou qui chantait comme une guitare flamenco. Mais pourquoi moi? À 25 ans. Je menais une vie discrète, travaillant comme assistante dans une galerie d'art du Marais, évitant les drames familiaux autant que possible. J'ai pris le métro, le cœur serré par une appréhension inexplicable. Juliette m'avait envoyé un message ce matin-là, on se voit ce soir? J'ai besoin de te parler de nous. Nous. Ce mot si simple, pourtant chargé d'un poids immense. Juliette et moi nous étions rencontrés il y a 2 ans, lors d'un vernissage. Elle, avec ses 26 ans, ses origines espagnoles héritées de sa mère sévillane, ses cheveux noirs cascadant comme une nuit andalouse, et ses yeux sombres qui semblaient percer les secrets de l'âme. Moi, Alice, avec mes cheveux châtains et mes yeux verts hérités de ma grand-mère normande, j'avais été captivée dès le premier regard. Notre amitié s'était muée en quelque chose de plus profond, de plus interdit aux yeux de ma famille conservatrice. Mais nous gardions cela secret, par peur du rejet, des jugements. Arrivé au Bourget, mon père m'attendait près d'un vieux hangar désaffecté, vestige des années glorieuses de l'aviation. Miguel était là, élégant dans son costume froissé par le voyage, un sourire énigmatique aux lèvres. Alice, ma chère, ton père m'a beaucoup parlé de toi. Viens, marchons un peu. Mon père s'est éclipsé avec une excuse maladroite, me laissant seule avec cet homme que je connaissais à peine. Nous sommes entrés dans le hangar, l'air chargé d'odeurs de métal rouillé et d'huile ancienne. Des avions oubliés dormaient dans l'ombre, comme des fantômes du passé. Miguel s'est arrêté, son regard se faisant grave. Alice, je sais des choses sur toi que ton père ignore. Sur toi et Juliette. Mon sang s'est glacé. Comment? Juliette était la fille de sa sœur décédée. Une nièce qu'il avait élevée comme sa propre enfant après le drame familial en Espagne. Mais comment connaissait-il notre lien? J'ai vu des lettres. Des photos. Juliette m'en a parlé dans ses moments de doute. Elle t'aime. Alice. Mais elle porte un fardeau. Il a sorti une enveloppe jaunie de sa poche. Lis ça. C'est une lettre de sa mère? Avant sa mort.
Elle révèle un secret qui pourrait tout changer. Mes mains tremblaient en ouvrant l'enveloppe. Les mots. Écrits en espagnol avec une traduction hâtive en français. Parlaient d'une liaison interdite. D'un enfant né hors mariage. Juliette n'était pas la fille biologique de sa mère officielle, mais le fruit d'une passion avec un homme marié. Miguel était cet homme. Il était le père biologique de Juliette. Un secret gardé pour protéger la famille. Pourquoi me dire ça maintenant, ai-je balbutié. Le monde chavirant autour de moi. Parce que Juliette va se marier. Alice. Avec un homme que sa famille a choisi. Pour honorer les traditions espagnoles que nous avons emportées en France. Mais elle t'aime. Et je ne veux pas qu'elle commette la même erreur que moi, vivre dans le mensonge. Ces mots m'ont frappé comme un coup de poignard. Juliette. Mariée. À un homme. Notre amour. Ces baisers volés dans les ruelles du Marais. Ces nuits à chuchoter des promesses sous les étoiles de la Seine. Tout cela était-il un mirage? Je suis sortie du hangar en courant. Les larmes brouillant ma vue. Paris semblait soudain une ville hostile. Ses rues pavées résonnant de mes pas affolés. J'ai appelé Juliette. Mais elle n'a pas répondu. Le soir venu, je l'ai attendue chez elle. Dans son petit appartement du quartier latin. Entourée de livres de poésie espagnole et de toiles inachevées, elle était artiste. Peignant avec la passion d'une Goya moderne. Quand elle est rentrée, son visage était pâle. Marqué par l'épuisement. Alice. Qu'est-ce qui se passe? J'ai brandi la lettre. Miguel m'a tout dit. Ton père biologique. Ton mariage arrangé. Comment as-tu pu me cacher ça? Ses yeux se sont emplis de larmes. Je ne voulais pas te blesser. C'est une tradition familiale. Une pression que je subis depuis des années. Mais toi, Alice, tu es mon vrai amour. Nous nous sommes enlacés. Mais le doute s'insinuait déjà. Comme un poison lent. Les jours suivants ont été un tourbillon d'émotions. Mon père, ignorant tout, me pressait de rencontrer des amis de la famille, insinuant que je devrais songer à me stabiliser. Tu es jeune, Alice. Mais la vie passe vite. Ces mots, innocents, me lacéraient. Juliette et moi nous disputions pour la première fois, elle défendait les traditions espagnoles. Ce flamenco de l'âme qui dictait l'honneur familial. Tandis que je plaidais pour notre liberté. Pour cet amour pur que la France, terre de révolution, devrait célébrer. Un soir, lors d'une fête chez des amis communs, la tension a éclaté. Juliette dansait avec son fiancé présumé. Un jeune homme d'affaires espagnol expatrié. Aux manières polies mais froides. Je les regardais. Le cœur en miettes. Imaginant leur vie entrelacée par le devoir plutôt que par la passion. J'ai bu trop de vin. Et dans un moment de folie, je l'ai confronté devant tous. Juliette. Dis-leur la vérité. Dis-leur que tu m'aimes. Le silence qui a suivi était assourdissant. Elle a baissé les yeux, murmurant, Alice. Pas ici. La trahison m'a submergée. Était-ce de la lâcheté? Ou une protection? Je suis partie. Errant dans les rues nocturnes de Paris. Sous les lumières des Champs-Élysées qui semblaient se moquer de mon désespoir. Miguel m'a appelé le lendemain. Alice. Donne-lui du temps. Les secrets comme le mien ont brisé des vies. Ne laisse pas cela détruire la vôtre.
Mais le mal était fait. Juliette m'évitait. Et je me sentais seule. Perdue dans un océan de doutes. Pourtant, au fond de moi, une étincelle persistait. Notre amour n'était pas un caprice, c'était une flamme andalouse. Intense et inextinguible. J'ai décidé de lutter. D'affronter les démons du passé. Les semaines qui ont suivi cette confrontation ont été un véritable enfer émotionnel. Je me réveillais chaque matin avec un poids sur la poitrine. Comme si Paris elle-même, avec ses ponts romantiques et ses cafés animés, conspirait pour me rappeler Juliette. Elle m'avait envoyé un message laconique, besoin d'espace. Pardonne-moi. Espace ? Après 2 ans de chuchotements amoureux. De promenades main dans la main le long de la Seine. Caché aux yeux du monde ? J'errais dans ma galerie d'art. Entouré de toiles vibrantes qui contrastaient avec le gris de mon âme. Mon père, sentant mon trouble sans en connaître la cause, m'a invité à dîner dans un bistrot typiquement français du quartier Montparnasse. Alice, tu sembles perdue. Parle-moi. Comment lui avouer ? Lui. Cet homme bon mais ancré dans des valeurs traditionnelles. Élevé dans une famille normande où l'amour se conjuguait au masculin-féminin. C'est compliqué. Papa. Une amie traverse des difficultés. Il a hoché la tête. Mais ses yeux trahissaient le doute. Plus tard, j'ai appris qu'il avait parlé à Miguel. Qui, fidèle à sa promesse, gardait notre secret. Juliette, de son côté, luttait contre ses propres démons. Issue d'une famille espagnole conservatrice installée à Lyon, elle portait le fardeau des attentes, mariage, enfant, continuité de la lignée. Son père, adoptif, Miguel, avait fui l'Espagne après le scandale de sa liaison, emportant Juliette bébé pour la protéger. Mais les traditions andalouses, avec leur passion dramatique et leur sens de l'honneur, la hantaient. Elle m'a confié plus tard qu'elle se sentait comme une héroïne de Lorca, piégée dans une tragédie familiale. Un après-midi pluvieux, je l'ai croisée par hasard au Louvre. Devant, la liberté guidant le peuple, de Delacroix ironie du sort. Elle contemplait le tableau. Les larmes aux yeux. Alice, notre étreinte fut brève. Chargée d'une tension palpable. Je ne peux pas rompre avec lui. Ma famille, ai-je entendu. Et nous, ai-je répliqué. La voix tremblante. Elle a détourné le regard, murmurant des excuses sur le devoir et l'héritage. C'est alors que le vrai conflit a éclaté. Miguel, sentant la crise approcher, m'a invité à nouveau au hangar du Bourget. Alice. Il y a plus. Juliette porte un enfant. Ces mots m'ont assommé. Un enfant ? De qui ? De son fiancé ? Avant que tout ne commence avec toi. C'était une erreur ? Une nuit de confusion. Elle l'a appris récemment. Le monde s'est effondré. Juliette, enceinte, piégée dans un mariage pour sauver les apparences ? La rage m'a envahi, contre elle pour son silence. Contre Miguel pour ses révélations tardives. Contre moi-même pour mon naïveté. J'ai confronté Juliette ce soir-là. Dans son atelier rempli de toiles évoquant des paysages espagnols enflammés. Un enfant ? Et tu me le caches ? Elle s'est effondrée en sanglots. J'avais peur de te perdre. C'était avant nous. Alice.
Une erreur stupide? Influencée par la pression familiale. Mais maintenant, je dois assumer. Notre dispute a été violente. Des mots durs échangés comme des lames, trahison, mensonge, lâcheté. Tu préfères une vie de façade à notre amour, ai-je hurlé. Elle a répondu, et toi? As-tu seulement pensé à ce que ça implique pour moi? Pour l'enfant? Je suis partie. Le cœur en lambeaux. Me réfugiant chez une amie. Les nuits étaient interminables. Hantées par des souvenirs, nos rires dans les jardins du Luxembourg. Ces baisers passionnés qui goûtaient le soleil d'Andalousie. Mais la phobie sociale? Les jugements en France? Malgré les lois progressistes? Les familles conservatrices persistaient. Mon père, apprenant vaguement une rupture amicale, tentait de me consoler avec des platitudes. Pourtant, un tournant inattendu survint. Miguel, rongé par la culpabilité, organisa une rencontre familiale. À Lyon. Dans la maison espagnole aux murs couverts de azuléjo. Il révéla tout, sa paternité. Le secret de la naissance de Juliette. La famille, choquée, réagit avec un mélange de colère et de compassion. Le fiancé, apprenant la vérité, se retira poliment, admettant que leur union était forcée. Juliette, libérée partiellement, me contacta. Alice, viens. J'ai besoin de toi. J'hésitais. Blessée. Mais l'amour l'emporta. À Lyon. Sous les traboules mystérieuses. Nous nous sommes retrouvés. Je t'aime. Alice. Plus que tout. Mais l'enfant, j'ai posé ma main sur son ventre naissant. Nous l'élèverons ensemble. Si tu le veux. Ses yeux, brillants de larmes, reflétaient une décision difficile. Mais les conflits n'étaient pas terminés. Ma propre famille posa problème. Mon père, informé par Miguel, réagit avec stupeur. Alice. Es-tu sûre? C'est contre nature, ces mots. Hérités d'une éducation rigide, me blessèrent profondément. Une dispute familiale éclata, avec des accusations de manipulation, de trahison culturelle. Miguel, avec son charisme espagnol, défendit notre cause, l'amour n'a pas de frontières, ni de genre. J'ai vécu dans le mensonge, ne forcez pas Juliette à faire de même. Les jours suivants furent un maelstrom d'émotions. Juliette et moi naviguions entre espoir et désespoir. Nos conversations chargées de profondeur psychologique, ses peurs de maternité. Mes doutes sur l'acceptation sociale. Paris nous appelait. Mais Lyon représentait le passé à affronter. Finalement. Une nuit. Sous les étoiles du vieux Lyon. Juliette prit une décision. Alice. Partons ensemble. Construisons notre vie. Loin des pressions. Mon cœur bondit. Mais la réalité nous rattrapa, l'enfant. Les familles. Le retour à Paris fut marqué par une tension palpable. Juliette et moi avions décidé de cohabiter discrètement dans mon appartement du Marais. Mais le secret pesait comme une ombre. Son ventre s'arrondissait légèrement. Un rappel constant de la complexité de notre situation. Alice. Et si on ne s'en sort pas? Murmurait-elle lors de nos nuits d'insomnie. Je la serrais contre moi.
chuchotant des promesses d'amour éternel. Inspirée des poètes français comme Verlaine. Mêlée à la passion lorquienne qu'elle adorait. Mon père. Après la révélation, oscillait entre colère et confusion. Il m'appela un soir, Alice. Viens dîner. Seul à seul. Au restaurant. Face à une assiette de coq au vin qu'il affectionnait. Il avoua ses tourments. J'ai grandi dans un monde différent. Mais Miguel m'a ouvert les yeux sur ses regrets. Si Juliette te rend heureuse, ces mots, hésitants, étaient un pas vers l'acceptation. Mais la route était longue. Juliette, de son côté, affrontait sa famille espagnole. Des appels houleux de Lyon. Des oncles invoquant l'honneur andalou. La tradition du duande, cette âme passionnée qui dictait les choix de vie. Tu trahis tes racines, criait-il. Elle pleurait. Mais tenez bon, mes racines sont l'amour. Pas le mensonge. Un autre chaos inattendu survint lors d'une visite surprise. Le fiancé évincé, rongé par la jalousie, contacta mon père anonymement. Répandant des rumeurs, votre fille est impliquée dans une relation scandaleuse. Mon père, furieux, confronta Miguel au hangar, lieu symbolique de toutes les révélations. Tu as détruit ma famille, hurla-t-il. Miguel, calme, répondit, non. J'ai libéré Juliette de mes erreurs. Alice et elle s'aiment véritablement. J'appris la dispute et me précipitai là-bas. Dans le hangar, sous la lumière filtrant des vitres brisées, je trouvai les deux hommes face à face. Comme dans un duel espagnol. Papa. Arrête. Criai-je. Il se tourna vers moi. Les yeux emplis de larmes. Alice. Je ne veux pas te perdre. Ce moment brisa quelque chose en lui, il embrassa Miguel, murmurant des excuses. Mais la trahison du fiancé n'était pas finie. Il envoya des lettres anonymes à nos amis, exposant notre relation. Paris, ville des Lumières, devint un champ de mine sociale. Des regards en coin à la galerie, des murmures au café. Juliette, enceinte et vulnérable, sombra dans la dépression. Alice. Peut-être qu'ils ont raison. Peut-être que je ne mérite pas ça. Ces doutes me terrifiaient, je la voyais s'éloigner, hantée par le poids culturel. Pour la reconquérir, j'organisai un voyage surprise en Provence, terre de lavande et de soleil, évoquant l'Andalousie natale de sa mère. Dans un mas ancien près d'Avignon, nous nous reconnectâmes. Juliette. Notre amour est comme ces champs, résilie. Beau malgré les tempêtes. Elle sourit. Pour la première fois depuis des semaines. Et nous parlâmes des heures. Explorant nos peurs profondes, la mienne d'être rejetée. La sienne de faillir à son rôle de mère. Pourtant, un nouveau conflit surgit. Juliette reçut un appel de sa famille, sa grand-mère, gardienne des traditions, était mourante et exigeait de la voir mariée. Alice. Je dois y aller. Seule. Mon cœur se serra, était-ce un adieu? Je la laissai partir, rongée par l'angoisse. À Lyon. Face à sa grand-mère alitée, Juliette affronta le passé. Abuela. Je t'aime. Mais je ne peux pas mentir. J'aime une femme. La vieille dame, aux yeux fatigués,
serra sa main. Ma petite. J'ai vu tant de souffrance en Espagne sous Franco. L'amour vrai est rare. Suis-le. Ces mots, inattendus, libérèrent Juliette. Elle revint à Paris transformée, prête à affronter le monde. Alice. Nous allons élever cet enfant ensemble. Comme une famille. Notre étreinte fut passionnée, chargée d'une profondeur nouvelle. Mais les épreuves n'étaient pas terminées. Mon père, apprenant la grossesse, réagit avec choc. Un enfant sans père? C'est irresponsable. Une nouvelle dispute éclata. Mais Miguel intervint. Partageant son histoire, j'ai abandonné Juliette par peur. Ne fais pas la même erreur. Lentement. Mon père céda, offrant même son soutien. Paris, avec ses saisons changeantes, devint le témoin de notre résilience. Juliette peignait des toiles inspirées de notre histoire, mélangeant le romantisme français et la drame espagnole. Moi, je trouvais la force dans son regard. Pourtant, un ultime twist nous attendit. Le fiancé, repentant, contacta Juliette, l'enfant est le mien. Mais je respecte ton choix. Je veux juste être impliqué. Cette révélation ajouta une couche de complexité, coparentalité avec un ex, tout en construisant notre vie. Juliette et moi en discutâmes longuement, pesant les décisions difficiles. Alice. Es-tu prête pour ça? Demandai-je. Elle hocha la tête, avec toi. Oui. Les mois suivants furent un équilibre précaire entre joie et défi. Juliette, avec son ventre arrondi, rayonnait d'une beauté maternelle qui m'émerveillait. Nous aménageâmes notre appartement en nid familial, choisissant des berceaux aux motifs provençaux, symbole de notre fusion culturelle. Mais les regards extérieurs pesaient, amis qui s'éloignaient, famille qui murmurait. En France, malgré le mariage pour tous, les préjugés persistaient dans les cercles conservateurs. Mon père fit un effort louable. Il invita Juliette à dîner, tentant des conversations maladroites sur l'art espagnol. Vos peintures sont magnifiques, comme celles de Picasso. Juliette rit, détendant l'atmosphère. Miguel, devenu un allié précieux, visitait souvent, apportant des cadeaux andalous, une guitare pour l'enfant, des histoires de Séville. Pourtant, un conflit interne me rongeait. Étais-je prête à être coparent avec l'ex de Juliette? Il s'appelait Carlos. Un homme doux mais traditionnel, qui acceptait notre relation avec réticence. Lors d'une rencontre à un café parisien, il posa les bases, je veux être père? Pas intrus. Juliette, médiatrice, assura l'équilibre. Mais je sentais une jalousie sournoise, cet enfant, fruit d'une erreur, liait Juliette à un passé que je ne partageais pas. Une nuit, lors d'une crise de larmes, Juliette avoua, Alice. Parfois je doute. Et si notre amour n'était pas assez fort pour tout ça? Ces mots me transpercèrent. Nous explorâmes nos âmes, sa peur de l'abandon, héritée de son enfance chaotique, ma crainte du rejet, ancrée dans une éducation rigide. Ces conversations, riches en émotions, renforcèrent notre lien, comme un flamenco intense menant à l'apaisement. Le haut trao arriva lors de l'accouchement.
À l'hôpital Cochin. Sous les lumières crues. Juliette serra ma main pendant les contractions. Carlos attendait dehors. Respectueux. Quand le bébé, une fille prénommée Sofia. En hommage à l'Espagne, naquit. Les larmes coulèrent. Elle est à nous. Alice. Murmura Juliette. Mon père. Présent. Embrassa le nourrisson avec une tendresse inattendue. Ma petite fille. Mais la joie fut éphémère. La famille de Juliette, apprenant la naissance hors mariage, réagit avec fureur. Des appels menaçants. Des menaces de couper les ponts. Tu as sali notre nom, hurla un oncle. Juliette, épuisée postpartum, sombra dans le désespoir. Alice. Peut-être devrions-nous nous séparer pour son bien. Cette suggestion me brisa. Je luttai, organisant une confrontation familiale à Lyon. Dans la maison ancestrale, face au portrait d'ancêtres espagnols, je plaidai notre cause. L'amour n'est pas une tradition, c'est une révolution du cœur. Juliette et Sofia méritent le bonheur. Miguel appuya, j'ai caché ma paternité par peur. Ne répétez pas l'histoire. La grand-mère, affaiblie mais sage, intervint, assez. Laissez-les vivre. Lentement, la famille céda, touchée par la passion de notre plaidoyer. De retour à Paris, notre vie prit un rythme nouveau. Sofia grandissait, ses rires remplissant l'appartement. Carlos visitait régulièrement, devenant un père impliqué sans interférer. Mon père, transformé, organisait des pique-niques au bois de Boulogne, acceptant pleinement notre famille atypique. Pourtant, un dernier secret émergea. Miguel. Sur son lit de mort, une maladie soudaine l'emporta, confia une lettre. Alice. Juliette est ta demi-sœur. Ma liaison avec ta grand-mère normande, le choc fut immense. Était-ce possible? Un test ADN confirma, un lien de santé nu. Mais réel. Cette révélation ébranla tout. Juliette et moi. Liés par le sang? Notre amour? Incestueux aux yeux de la société? La phobie interne nous submergea, phobie. Culpabilité. Alice. Qu'avons-nous fait? Pleura Juliette. Nous affrontâmes ce démon ensemble, consultant des thérapeutes, explorant les nuances éthiques. En France, les lois permettaient. Mais le cœur? Finalement. Nous décidâmes, notre amour transcendait le sang. Nous ne sommes pas élevés comme sœurs, notre lien est choisi. Pas imposé. Cette décision, difficile, nous unit plus que jamais. Paris, avec sa tolérance, devint notre sanctuaire. Les années passèrent, marquant notre histoire d'une profondeur inattendue. Sofia grandit en une fillette vive, aux cheveux noirs comme sa mère, aux yeux verts comme les miens, un mélange parfait de nos mondes. Nous l'élevions avec amour, lui enseignant la tolérance française et la passion espagnole. Carlos, devenu un ami, partageait les responsabilités, formant une famille élargie, atypique mais harmonieuse. Mon père, pleinement réconcilié, devint un grand-père dévoué, racontant des histoires de son amitié avec Miguel. Il m'a appris que l'amour défie les conventions. La famille de Juliette, apaisée par le temps,
visita occasionnellement, apportant des cadeaux de Séville, des éventails flamenco pour Sofia. Pourtant, les cicatrices persistaient. Lors de moments de doute, Juliette et moi revisitions le hangar du Bourget, lieu de toutes les révélations. Sous les ombres des avions oubliés, nous nous remémorions les conflits, trahisons, secrets, décisions déchirantes. Alice. Sans ces épreuves, notre amour serait-il aussi fort? Demandait-elle. Je répondais, non. Elles nous ont forgés. Un jour, Juliette exposa une toile magistrale, un hangar sous la pluie. Deux femmes enlacées, symbolisant notre résilience. La galerie du Marais l'accueillit, et le vernissage fut un triomphe. Amis, famille, même des sceptiques initiaux, applaudirent. Mon discours. Ému, cette peinture capture notre voyage, de l'ombre à la lumière, du secret à la liberté. La vie continua, riche en émotions. Sofia, à 5 ans, posa des questions, pourquoi de maman? Nous expliquâmes avec simplicité, parce que l'amour choisit son chemin. Elle sourit, acceptant naturellement ce que les adultes compliquent. En rétrospective, notre histoire, imprégnée de drame espagnol et de romantisme français, fut une odyssée humaine. Les conflits guégas, trahison familiale, secrets enfouis, understanding profond nous avaient fait souffrir, mais aussi grandir. Les décisions difficiles, comme affronter le lien de sang, nous avaient rendus plus empathiques. Aujourd'hui, sous les étoiles de Paris, Juliette et moi marchons main dans la main. Sofia entre nous. Le hangar, lointain souvenir, symbolise non la fin, mais le début. Notre amour, personnel et universel, inspire, dans un monde de jugement, la compassion triomphe. Et ainsi, avec un happy end teinté de mélancolie, nous vivons, aimant profondément, humainement.